Kardom ili running tikathar ini ada pabirta angton pen MP Omar Singh Tiso hinpen Chinthong rongarak pin puarong an kahumrida Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency ka parlo Chinthong pin puarong along an MP Omar Singh Tiso kahumrida bangso kahumrida malong MP Omar Singh Tiso phan bo sangtar setami langpi pondo lapen haladak pin pu arong along mai pidopon bangso mailong Samson Singnar abare mondol mai phu ahinpen mai chari ponsi mai pidopondo Sonsila bangso mailong Omar Singh Tiso alangli hinpen halada kiddo habe pin podo anapanta joy seleng poho lapen tangka pipa jerpot lapen MP Omar Singh Tiso alangli phansatami arnam hirjumi hang pipo Omar Singh Tiso alangli Chinthong pin podo anaphan kowe inot along pen chiri kep an ki APG aphan lamchak pitika wothalang sopen khoya Tiso Karbi Anglong news Rong jang phong ben bir sing ki ka chelenga to war kasimar tang teng ko hing no lap Assam la pen Karbi Anglong alu BJP sarkar nang hai lo pen ison chimit me pin pen rong at to kono palom le pin pen rada phan ka ching thorowar sai pipon bom lo lason thot se amri la pen chen thong rat ketam ke bang ka cheleng atowar katora theklong si KECM Dr. Tuliram Bronghang ahin pen Chinthong MEC Deputy Speaker Evejit Kro Lapen KEC Veterinary and Dispensary EMDO Ping Maslayatuma Phan Pin Khatse Umpanai PWD Road Division ke pardo Chinthong Rongjang Phongpen Amri Birsing ki an kilometer phoso se towar simar pipondo Bonta Contractor Ranjit Sharma aning ke hingno angthin ki iga jok tower ko an makasamar pipon nang chia tengpen simar pipon pi pusi rara tompen nang than nang pachini do lasila poson aning ki hino angthin ki ik contractor tomaphan KEC pen saya modu ansatami pipon pedet nang ji lapen labang so tower pravjin pen pachesimar pontu serak nang ji la solo local dio phing maslai MEC Deputy Speaker Evejit Kro Umpanai PWD Road Division Engineer Dua Dikaraja Alang litum setami chilang dun paminang ji pusi rat pen ningji ponrenti Wathadang sopen khoya tisu Karbi Anglong so tawar ki ke mechok che bang ke ahok lo silam pandang BJP government itu hakuman tu ne Congress government na hoten tu same majority government hoten tu same litum phan itum la bang sokar itum kipleng pe pini BJP government hut ke bang hut itum hala personang kerat the itum kane dak amria rat penjeng lok Chinthong rat penjeng lok itum la bang sonang ke pipleng pi thek itum ka che hok kanone sapini arni bang ke nonili pu ne amri pen bang boy nonili Chinthong sedam di sab bang boy along pen lidak Asia sport hekang long lok lo la so to war bang ke bunai bang chok chela Athi lake niguan sedam ji lake la non arnisi pan nian chot sedam chot di lake la sini li pudam ji bang ke la sonlo la penjin thong ban amri arat phantan li pudam ji bang la sonlo la dak amri arat la penjin thong arat tum same la dak la sotowar la romjang phong tu di sengki la sabang sotowar ka bonai bang iltum lo nonamat ilitum la bang sotowar ka silam ya phan itum ka chilangoni phan kedang sot athi ki koidam mi bang siam sarvan koidet po bang ma local MEC phan koidet hai avit sarvan koidet hai uping maslai phan koidet hai labang solam stami laki ki claim ki chok che bang pini ke i tum ke kar i hektik pen bang i pilo ewan pilo sitami pini labang a contractor chok che ni lipudam ni bang ladak bang ke bang ke nangwan pilo pot itum chodeng nun lo rat tum ke sa rat tum bang non chelang nang lang lasi dak nili non la dak nili do la ke umjarai mate la soidia se dolo la si umjarai arat tum saminang tum la dak lang tha kopi se la dak ka hinoma itum jodap ke dam ji Chinthong manamri itum ke chote ke dam je tawar pena kapot la si lang dun tha nang itum public tum la si la dak ke bang ipilo sami itum chelang nang la hai kopi se claim ma non nili phan nang litum nang theklong ji nili video ko son se nili dak ke claim ma nang tum nang theklong ji la bang ke Arlong pira ke damatowar Richard tokbi ame thangjong jung akhia datpen towar kasamarpo Lakhain kora trok duar bogri MEC constituency kaparlo
Arlong pira kedama towar Richard topi ami thang jongjung akhia datpen towar kesemarpo. Isi constituency along Mason leadership chemanji pulotangti ki duk kisung ki thik ki jang ki sukyuni rong rup towar mi lang kabi along an arjak thipabang phusi Mason leadership chemanonji lason thak si ladak lakhain ko da tro dorbagri MEC constituency local MEC anparta Karbi Anglong Autonomous Council Education in Church Richard Tokpiki Amethang constituency aphan kaching hontek par pik an laso joksi daitor entry tax gate adung het arong pira rata tum pinangan RG dingkluipen kedam kebang atawar pinang an kasiksak kachitong thek longsi laso birta Richard Tok bisitami karju longpen aning duk pik anlo lasi amethang jongjunga khiadat pen arong pira atawar kedam ni aparman JCB pen towar kasalam piponlo labang solong kacharabdun taradong polling station pen secretary Khonsing Hansi Binarson Kro lapen prayonat teron atumsi patir piponlo lasi arlong pira arong araratumta aning arong pikanlo kebang jisuri hinira inquire troxy aning kansetami alangli phansi jirap jitu dun jipusi ningji ponrenti news text report Karbi Anglong news sir Richard Stock bifana mithang akhia datpen dami tawanang banai pilo ningkan ko anbelo ni nilitum ladak kidu ka siksak kedam ka siksak si ke chelang benceng lok student benceng lok sedami non la sar nang matha pilo ami thang rong handa ko mithang ching hon tadulo lasi churu par pig lo lasi lason bangke piniar ni an ningkan ko anone lason a political ko pipilo ne do ulo dang ke dam et penta thangta long elang la non bangke Richard Sars bang dolong da nang banai pilo non aku la towar da nang banai pilo non dolong da aku mission dolong da nang banai pu pesi tum bangke churu par pig lo nanti towar nang banai ni aku ning kring hut nang barka hut nang tung wang ko an bak siksak pigan siksak pig bang bangke inghan aja mane inglong towar binat pot inghan do pig plus aku gari ghura muthate chen pocket pen chenglo angtong si mane kasiksak gari na kaheng noon ako mithang do kedam siksak ako la se kechilangi ta ho jat ho puta siksak pikla pen plus ingnar da te boket deu pahar te boket pot ingnar ge chupa dablo chelat ke lagi mane anarlo ba ajogang ting ba anarlo pola melu aning hanglet anarlo ta ajota men karna ho putela song han bange kadu beta ninje holo je along pira tawar ge damtung ti ko mari pisi kadu beta mane किसी थान दे मुलुक लो तमें नॉन सार्फन चोरो नहीं तमें सार्फन चोरो नहीं जे सर नॉन रिचार्ज तक भी बंग नॉन तुम्हान तवारंग बनाए पीपल लांस से ये तुम चोरो पार लो लाबेन प्लस तो आको वन मा अलंगली अर्जु दिंग दो टेक्टिक बंके नीली तुम बंके पीसी माने दुदुन पु माने कोपी लामे अलंग नंग पिंखात बनी तुम सोतिंग क्लेमन पु tangkel ada nali tu puling along ki klem bang pu bang pia tumpan tapi lo nali ni Kali choro par pig lo cepaduk pig lo alang ling tu atumi ta so chejun jiban se kame klem lo pig lo atumi ta binarson kro ako la pen ala kon hanse ako rio teron alang li tumbang thom enang an cepaduk lo atumi ta so chejun jiban kam un nangji mane la so kamang pini la ni niang bong pleng vek ngi pula tum do de sang se aju anta baji proxiner ke ban lo kame klem latum mane choro par pig lo lasi latum la ansa se mane pa meji phansi bor ipon lo lasi latum alangli tum hanta choro par pig an lo nali mechi thani ma nili nursing tokbi nali la bang so rong bang ke rong sar choro lo ingdeng hini dong hap miso longjon rong ker kurusar karchu mai kipaman dong hap jutang asan chompen pator bi bonse ar koini phain ko ra phorni dong hap check doi et pathua klamalong dong hap miso longjon rong ker kurusar karchu amai pimanpo bangso karchu mai long dong hap hawar pen KEC along CM ke mandun cheng lapen HSLC के पास चेंग पेन BA के पास लपेन डॉक्टर के पास तुन चेंग तुम अपन कार्चो साइ देंगपो लपेन बांगसो माइलों अलहिसर पोमाना पेंग पेन कचतोंगडुन MLA बारिम अनपाटा डायरेक्टर सेंटर फॉर कार्बी स्टडीज अन एडवाइजर धरम सिंह टेरोन मानपेंग अलहिया माना पेंग पेन KACEM बारिम अशोक टेरोन लपेन आरोन बारिम चिंग्रुमामाई चीफ कन्वेनर
Kangjang Terang lapen Dengau Town Committee Chairman Prodip Ingti pen anparata denarong Karbi Rongasar amai atum lapen denarong kesia samai phuatum chetong dun pen dong hap misu longjon rongker kurusar karcho mai ingsam jin pen pachun pon pusi pherangki pen birta nangpali. News Text Report Karbi Anglong News. Bini ladak niltum dong hap cek doya reklam long indeng hini dong hap mesolong jon rongker kurusar karcho mai labang so mai ki pipon ke ladak niltum dong hap jutang asan chom mate dong hap sia unit kan si patir pipon lo ko pipos ini niltum patir pipon nang tok ma pula bangke niltum ke mat hapon mate niltum ke mang pon bangke niltum jutang ke ilitum kado beta chini lo sitame jutang pen ilitum manim kopi koson ma laso keceprek ma cijulok ma laso puthak penangan aluhi tum pen penangan tek sere tum khan chohang pon pen nang khan pon nang paklar pon jini tum bang ma talo ladak karbi ilitum karbi potan te ab bisiko ilitum ke chini nai bangke nimbarim mate aron barim malong si ilitum karbi ubang siklum choji pisini ilitum mata athe ladak se jutang tanangge plang jubat tanangge plang pendeng tanangge plang tulpot tanangge plang lasin ilitum laso kapatir pi ponji komalo non bortoman ma non man ilitum long laso sai long kapatir pi ponji bang ke ahendel abi ke od bang abi laso abi ke od bang abi jani sin ilitum dong hap asan chom la kisi asa tum pen ilitum la karbi jutang asan chom tum si nilitum patir pi ponji la bang so sai bang tempon lo lasin nilitum pining det le ke klem putakali nilitum ningkan hini anang le lo lasin muning sistem nilitum bang ke klem pon versi lasin nilitum chisik lo lasin ko non nilitum api kiturmi ovege mi atum sistem la bang so sai bang an so se ke klem pon ji ke dam pon ji lapen along kaprek awar kaprek ulang sistem la bang so sai bang ke klem pon erji lasin nilitum dong hap jutang asan chom ahin pen stami chuning rilo athen nilitum dong hap aha warlong klem chat pule ilitum karbianim kereng ji gali ilitum karbi potum an ke labang so sai bang klem miti ke ilitum labang so ilitum karbianim bang rengri pu matha sin ilitum katu ko ke karbi anglong rap stami chuning rilo la ilitum jutang penceng lo ilitum porom puthi nim rokom antami ladak cithan simum pon long pon la so hong jai lo aningkan bang stami la so ratamai pi kedeng pon jipan sini tum cesik lo la so long pen stami nili chuning riji bangke kethe keding la council ke cari kethe keding tum stami morning kan kaprek stami nang cerap nang citu tu nei stami pining bang stami nili tum la bang so sai long kipachun long lo bang isi churu nang litum Karbi Anglong Autonomous Council IM sar hi nang ke cerap tun parpik ke joini si litum la so sai long ki claim pon unchot athe pendel punoi sound punoi chair punoi light punoi katu kobi all in all la angton asylum nome la tum em masin cerap dun lo la pen katu kobi so sama ke la em kapre em dum tamin cerap dun do la pendak beha be par claim thek mo chot atum tamin cerap dun do la pendak local teacher staff dum tamin cerap dun do la te katu kobi la so asylum nang claim dun nang cerap dun akhia dat pen nang cerap dun tum hantana churolo lapen jakong orang pe nang cerap dun tum hanta churolo la sikadok kami Karbi Anglong rat tamin ilila antam sinilam keri bintek kana mon be hem sokroi hachake kana chai mek mesen pen pachun pon nijang Karbi Anglong lakhahini amri constituency ke parlo lower amri chalaer rambe arong mekar mon be hem Karbi hong hari arona jutanga tengpen sokroi hachake kan kicheng sia jai mek mesen pen pechun pon son sialang litum penang ke thandu na dengke labang so hacha ke kan laki aprang nilitum officer phusara kai hut penang ke thande kang arona tengpen lapuson Karbi hong haria dhorom arona tengpen sok sang kachirim kachibia hut ningaronga jepen hem sok burualo sok thapen ningkang sapmati ning karong pen sok aphan kiru karchu pen silabang so hacha ke kana bangki pedopon lopusi alang litum pen nang tham nang pachini pon totang tialang litum pen ke than ponalam thile angton pen arju pansana amri pen hemari bongrong report Karbi Anglong News nili mo hemlo lasi lukhi pini alang tum ha ilongar lok pen adana di pen ha jimtim adwari
lapen dia jem timan aning lapen ke ha sok abui anta alang litum adana di pithe lapen kru chondon basi bang nang kur nang hang si bu karbak ban lo ladak bu arbak et pen ladak arbung or phenang le pen arbung adwari ta bang adana di piet lapen da beng apanta lang litum to da pada pen alang litum hukum pura chuhang adana di pi si puthot dwari apanta adana di pi thu lo la si puthot ha hukum hora long pen mate wang long si ha incru tong along lukhia phan thap dam papleng dam lo la si papleng et aphike lukhia ning sam nang yi pusi lukhia chu nai la ke risumaratum achakan nang yi pula sela nilimu aba nirpan nak chuhang lo lun sipu ke chok an het an tek han ta lukhi kar choron nili alun sipu lo lapen sumaratum dak tong chutai long tekan lo la si chok che pleng sta chok che pleng ke du ta hai sita rat de aphan tanili chuning ri lo lapen nili adia chohang lo chok che an pleng ana bangke chitia lo na lapen pleng chok che an ke na pakeng do non nang than do non pusen nili adia chohang lo la si du ka ve phanta nili ni ninga klong pen la si kardom pilo kardom la poncho si nili to athima hacha ke kan aju se kanang ko la bangke anelo suni ke sok roi po la pen ke la inglong lok pen chenglok aroi jeng pen chenglok la adana di tuar suding adana di nang pipo la se inkrung tong ka papleng bang ha jo apora nang lero apo si te lukhi ke wang ke aju si aningang sam po si la si lukhi phan aju si archunang ko na bang ke langdam lu te son thom bak du la pen ke kicheng silo la lukhi garchu mate sokroi hacha ke kan la pen ke adon thu bang ke la jir ke dam hacha ke kan la pen ke si bang ke het ubahi hacha ke kan son thom du ke pini ke kan pon bang ke kopi bang pini kan pon bang ke la ke sokroi hacha ke kan lo lukhi garchu lukhi kasawa hacha ke kan lo ini bang laso hacha ke kan pacera bang ke la pining we bang ke sokroi hacha ke kan lo la si lukhi aning sam langji lukhi aning kapang sam mane lukhi